Ini dia nih madangan yang dari tadi gue incer-incer. Ketemu juga akhirnya loh. Untung hidung gue masih aktif. Jadinya ketemu nih madangan. Gue colong atuh ah. Kagak ketahuan atuh mah. Kalau kebanyakan lah ketahuan gue. Kabur. Kunyuk. Buju buset di bocah siapa kurang ajar bener. Gue bukan kunyuk, gue hajar lo. Gue ini anjing laut. Lu kalau punya mulut dijaga dong. Jangan sembarangan apa aja lu sebut. Gue gedik lu. Buju buset. Pusing deh mata gue berat amat. Ini yang ngantuk banget habis begadang gue semalam kagak mau dimelekin acan-acan ini. Maunya merembek. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maaf bang ya. Ya ilah ilallah jatuh lagi, baik gue ganjel pakai pentol korek kali ya biar melek nih. Ya ilah. Akhirnya ketemu juga lu di sini. Ngapa lu? Kalau berani jangan keroyokan dong atu-atu. Ini gue maju sendiri. Sendiri mata lu soek. Lu itu bertiga puguh. Lalu mau kemana mundur-mundur? Lu mau tahu gue mau kemana? Nih, gue mau kabur. Kumba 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 kero kero. Bakumba kumba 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 kero kero. Kebiasaan manusia pada zaman ini bodo amat. S S S S S ami ami mi mami minta duit dong, bagi dong. La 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 la. Useh, bocah lagi ngapain itu pinggir empang gue ya? Jangan-jangan ngambilin ikan gua nih. Gua kagetin ah. Dor, kambing gila kecoa bunting. Ya ilah ketahuan lagi. Kabur ah. Jangan lari lu, tungguin. Tolong. Lah lu ngapa? Niblak gua tadi tuh di bawah. Tolongin gua dong. Sini tangan lu. Nih tarik gua, tarik, tarik cepetan. Aduh, licin amat sini. Ya bentar-bentar gua turun. Nih ya, gua songgok lu ya. Nih minggir. Ujuh buset kentut lu ya. Kagak, garangan aja lu.